Buyamono asoko igore Enogo TV. I welcome you. Yani na wanje irora ndigiririe. Na ndirera nteto ndigiririe sinini ndagotebia Emeko'ono ya tukire Gusii egerete toko tokororekana bwe asibisa kubinde na ende togo sinyugo tarabu y'abantu bari tokweroka Abagusii asenyenjo y'Emeko'ono y'abantu bachakire gukora etabwenereti gukorwa ase ensemo yeito ya Gusii asobo menyi bwito bwa Gusii ase megiro yeito y'Omugusii eyutu arigereiri totarakura ase mebayenu yeito y'Omugusii ase chimbachero chitu cy'Omugusii asobo menyi chimbu ne chinsoni cheito ebintu mbire mokare gokora korwe binyoro ao bikare gosaria amangana na ende bikare gotoretera chitanguche chigo toncho bania totamanyiti kike gotoria kumbe na sengencho y'Emeko'ono twachakire koreta tokunya gwekora na ntubono twasomire ntu n'abantu abang'aini lakini ebintu togokora n'Emeko'ono ntogenderete kurigereria emibayeno y'Omugusii na ende rero nabwana ndaibachake ntonyegendereri ntwanye kunake ntokunyekora ko mbiro bya tokunire amatukaya birata otarato tugukwana toroje na tigangikeri minto nari torare go sentwe konya punegesako na enda yangu kwana tonchorerio ndase gesongo ekiara mutagete marieta ande tumanye gesongo na binte mutagete tumanye mbiarenga asengako mbiarenga ase meroberio mbiarenga ase bomenyi bwa Mugusii bono mutagete tubimanye tubiyamang'ana marieta tubiyenogo ekerto koigente Enogo goserieta nekeregente kitorate bekirikia aya na kebekebe toikaranse bunegesaku tokerigeri erieta likebwenerete nobobe bwaye nobochara bwaye tata naye baba magukuru sokuru ya naye muiseke nyarukeye ekero kubuka kwagenda social media yacha ebioro kimang'ana ebi nebiteba ni mang'ana nontomwa cheichoire kiana chikero monta abwata akonya korigere kirasore bona mang'ana akuminyoka kwamanya konya nigente getang'ani okumira uno momora na togete garia asegetaria keumbu ose aria masimba ogokora egekorogete getari kironge ebi ne bintu bigocha social media na egekora ekinumaete ninki atogete nembori ye amate yaye agatoka n'engoko ye amate yaye gose agatoka n'ensese gose agatoka n'eng'ombe ayibono nkieki ekero ogotoka n'eng'ombe ogotoka n'embori gose ensese ainoje na nono bumwanya bantu ini yumbo iyo aino bwenete komenya asegesa kuky'Omugusii no bwenerete boli yani minto mwanya getinge omonto buno uyu moko motsami mwamobeka chingori mwamoemete isaine mwarutera abantu ba serikali bali kibagokona tabwenete koira na ase village yaya otosaleri otoakire nyaro otoakire yani ototinye irinse boneke rogotara negente kikebekira ase chiredio kebekire social media bona sengo tara okobori gune bina imogo kora Gusii na mutaite tomenye iga Abagusii ba minto kwa magona research rinene akamwana kagacha komorerera kari miaka 12 bantu ba minto kurunyamira emiaka 12 bona gente kine kegendete gwitanana kietananire ensengima ekiaro maite gento kiasoire ebinte mwaro ka mobile igakore ensengima no ere gagantaka goka bunuka bwatete koboko bona aso Omugusii abete ensengima emanyite na rigakaria 45 years na gwetani yori atachere tensa kamwana ke miaka 13 bona omwana oyu asenjo konera ikira aisire ko chaka ko amagena achakire koba
omoiro borito bono omwana oyo ng'ai agochi naende nomoiri oyo omogaka buna oyo momotigete taratoka omonto buna oyo abwenete obwatwa erinde abande barore mobwate village ekenyoro morete ase abagaka n'abang'ina moteneni nsoni rusio aereri gubinyerere acha bung'ora ogotebwa Emeko'ono yaye naende tabweneti komenyana gesaku mwaturutumbire gesaku mogoturutumbe gesaku ng'ai togochia mogotosareria erieta ng'aba abande bakong'akera emerande yacha rende na nyamba ne egento ngekarage koroku yeisimu ng'aki togokoreka ekegusii Emeko'ono binto bitarengo ase chimbu ne chingako no bamenyi bomogusii mbibwati marieta akegusii ekemo kiabo ne kimwaruka yeisimu igonaki omosacha bwanche tomosacha onde goso mokungu bwanche tomokungu onde lesbianism abantu babwata marieta y'ebintu ebi mbari bari kubikora birasi chingako chiobo menyi bwabo intumbi arengo igo mbibwati marieta ayenye giotagete tutaraikaranza n'abagaka batotebina na kitobwenete kubiroka naende yebwenete kwa marieta yogogikeria kiagara ekitari gento kiya sobo menyi bw'omogusii transgender inki transgender bona buno monto oreng'aki otemanyeti gose n'omosachare gose n'omokungu n'abaisi bande bachakire gotumia egento eki bachakire koba obombori oboke obogore bokori n'obogore bonde indi eri ari n'eri ende norora egento buna eki ayenyarebe korwa ari masimba aende n'omogaka omonene otoete oborimo mpaka obwa ekanisa omanye kobwati buna n'omwana omoisi ogikiraneti gagu chinseme echi chia masimba wacha hiyo mchezo twamanyire naende tokoro naende mbobesa naende abagaka muri ebinyoro kurere egesaku ebinto mbire tobwenete gokora birarongei emechi birarongei chinka asa abakungu bakari gosoa omosubati ochiete bwoye karache koira nase isa ise nyina asiriti omakanya n'omokungu oyo ochire ore omokungu bw'omonto akanire chiombe ng'ango chari goseri omokungu usaretireka bono okomoseri buna ng'o na nyoko nakwete taiyo inki ekibi inki gegotoria abagusii baminto abantu bande bachakire gotumia yani mutari mwanya bantu omosubati kiarete tuseina akaigu bori magaterwa arobe egesaku nga bono mwachake na gicho mogaka oyachire momotageti bono inu ning'o aya iso agunyamira bono iso agasira omogaka oyo akabwata akagenda mumuro mwabakarana abana aba bomokungu oyo tigamba rende akareta omokungu ori mugaiso yani igo ni mugaiso ekera onyenche nkobiarete na my brother nabwata abantu abiarete asire indete mokaye murende ekegusii nabo kiarenge igo ekero nkomurenda imonyigwete igo nkomurenda erinde arobe egesaku kiamo muro ominto namoretire inu n'abana bane oboremo mbwabwate title deeds korukare oboremo obwarenge bokoegwa korwa omogaka oererie egesaku kende ebinto mbio ntigeire kono ntigeire agatigere onde mbiare koba biaye bweke kia nochokwe abana bao babire bono mwabwatire mweba buna moko menya miaka yonsi mweba nango kumore omosubati oyo isarendete akaira abana esukukere gento
iso sirire buri mumbura arukwirende title omayota kwege mbo na muroye na mukungu oyo ntomo manyeti tata amurendete mukungu oyo mumo manyeti n'abantu bakine Gusii ino babeira bagotire muchake goseri omongi na buno oyu nasengenje etitle DDR egotebe genteke wewe nkoreta muri nkwekorera na muri paka mukumi na ndo maetekero gokora egento buneki nabo kera benke goita geita abana ba generation ya RP to chikobo asengenje ubu bitino bokoboke chinda mwamu chitabweneti kobo obwanjani motagete gosiri obwanjani bwe amate bwe obwanjani bwe family obwanjani bwe nka obwanjani bwo mochie bwakabeiro enchira abantu bari kurindana kurukare inubono mutete gwekora abang'ani asengenje okorengereria chinibo nibo teri gochiande naende tegochia nayora agende igekerere no buri mungu arengororo bw'umongi noyo naende narende tunaiso tobwati nguruchio komorusio buna asengenje title deed igo bwene tonye create succession nero mwatire kiara ire part and parcel of that family ngoto gechimura Abagusii ba minte mekone mogo kora ngoto itere chitanguche chingoto saliri chira marieta kira access togotara ntomanye n'abantu bagokora umuki ntomanye na nyakwerigeri lakini bono to kwerigeri n'emekono nto kwerigeri n'emekono minto mwanya getinge ayango kwana na yagenderete korete emekono asigisaku igo ase Enogo TV Enogo igo tutaite goteba nyubo maene bunegesaku ngocha korigitora bagaka na bantu barete babateri umaene asigisaku buna keigekire emekono yotogokora gosentotie erinde torigia machika maya nemegire meya ekerogokora togokorere ayo kunya gusariria igesaku erieta buna basacha baga ne tugo asaje na babwenete barusi guo gose banatwe okona tambuya nari agotara kero monta manyente nga yarebe anatira achite kuri n'engombe yarebe anatira ari nite ngoko ogosarie ke Gusii ogosibubori okona tumugaso naende togosiba na kobutora kitata mwato sareirie gesako naende kero mogokorego mokoreta chitanguche nekere tanguche yachire yaretire chimuma na togende kanisa ende onse na togende gitosare tinsosare na tosaba muna tuasabire n'abantu baminto kyo monta arwarire tiga kumugacha nyomba na kumuire kanisa kumusabira riba gokumuira nyagitari baminto mekono kitogokora omaite no yo arwarite ngatogende kanisa tumusabire omusabire kanisa abwene nonya baminto ngayibone karikire no musabire na bakubwe muire nyagitari na amasabo okanate okanate kogosaba abwene otebinya sakubwatesi abwene lakini koromoki boko morwari mintu mwanyagete tiga kworo kyoboriri tekworo kyoboriri ase chingencho chingako ne megiro yaya ngotosoki more tiga gotosoki na abana na bachire nka baenekerie bamanye Enogo yaitu bamanye Gusii bamanye nemegiro ekero kotiero omwana omoisie chitukia gocha kumubekera nebinta mato nebindi monwa buna bone yu ngeyu nero civilization yao eyu nemekona ase omogusii na bwate amachiko yomochie tema kobeka make gosentu atigari gesaku moje marete bono tomanya omoisie omochiningo gosegesaga no mochiningo tumaite omosacha omochiningo tumaite omokungu abantu babwekaina abao echoge mogo turutumbe gesaku paka ntu bwati asitogotacha motare wancha Abagusii ba minto gaki tuesike tusikwe tuyanche tuanchu gwetera nechimbo na makora ito tutige gokora emekoni yaichoire binyoro tigeke yake kunya gukwana igo togosorora no muntu ogokora emekoni ye mugike ribororo mwake tiga kumukwana mukani ngoto sairi ari gesaku naenda arwopi obuno boriri bono ko naendo maite ki yatacha nchianyu bono tokubikira nigume twensi
tingwanja nangire ase Enogo TV igo tokonya gukwanera ayo Omogusii oito mwanyagetinge ase toigekeire chimbu chiito chingie chinsoni emegiro yeito minto mwanyagetinge emerabaro nemibayeno yagerete turi egesaku tokorokwa abantu naende totare gwanja tonya koba abantu nabasoroire tonya korigererani tonya gosemani togoteberani ase Enogo TV mwarimu bino nyambane.